Ҫамрӑк журналистсене пӗрлештерекен ӑмӑрту. Ҫӗнӗ Шупашкарта «Школа пресс 2023» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал унта Чӑваш Енри, Камчатка, Краснодар тӑрӑхӗсенчи, Дагестан Республикинчи тата ытти хула-ялти калем ӑстисем хутшӑннӑ. Ҫырас туртӑма кулленех туптакан ҫивӗч темӑсене хускатнӑ хӑраман маттур шкул ачисемпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Лаша пуласси тихаран паллӑ теҫҫӗ. Ӑста журналист пуласси вара «Школа-пресс» конкурса хутшӑнакан ҫамрӑксенчен паллӑ тесе ҫирӗплетме пулать. Чыслава килнӗ ачасен куҫӗсем хавхаланупа ҫунаҫҫӗ. Хӑйсем мӗн пӗлнине вӗсем ӑсталӑх лаҫҫисенче каласа кӑтартма пултарчӗҫ. Журналистика тытӑмӗнче ҫитӗнӳсемпе палӑракан спикерсем вара кӑсӑклӑ статьясем ҫырас, сӑн ӳкерчӗксем тӑвас, Социаллӑ тетелсемпе сайтсене йӗркелес ӗҫсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Пысӑк Енккасси шкулӗн вӗренекенӗсем «Перекресток» хаҫат кӑларса тӑраҫҫӗ. Маттур ачасем «Ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ» номинацире палӑрчӗҫ. Вӗсем пирӗн телекомпанирен ятарлӑ парнене медиа-центр ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен хатӗрлекен сюжета тивӗҫрӗҫ. 2022 ҫулта эпӗ шкул валли видео тума пуҫларӑм тата фотографисем тӑватӑп. Шкул хаҫачӗ валли эпӗ кашни мероприяти фотографировать тӑватӑп. Фотограф маншӑн питӗ лайӑх ӗҫ. Ҫак ӗҫӗпе питӗ нумай ҫынсемпе паллашма пулать тата питӗ нумай вырӑнсене кайма пулать. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ятарлӑ парнине Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ шкулӑн тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан центр вӗренекенӗсем те тивӗҫрӗҫ. «Школа-пресс» проект шкул ҫеҫ мар, вӑл практика, аталану терӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсене хакланӑ май тӳресем Раҫҫейре ҫамрӑксен журналистики ҫӳллӗ шая ҫӗкленнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.